Odio, mi volas. Altiri vian attenton al la gravezzo de gentilezzo. Cioè, non sono mi carai che è la nuna covime poco, fin fine gentilezzo de nove prenas sian locon en la generala mi diru pritaxo della homui kiel veran prioritaton. Mi malpli kai malpli eltenas homui kiui ne estas normale gentilai con mi. Do, compreneble se estas iu kialo, mi povas compreni, sed sen kiale oni, mi almeno, persone, anticipe volas esti tractata gentile. Kai mi faras la saman kun la aliaj. Kai homoj multe pli apresas tion, defensas ol antaŭe. Antaŭ la kovime poco. To, ĉu vi havas saman sperton pri tio? Reagu! Lasu komenton. Diru tion al mi iel. Sigu al mi ke vi estas kun ni ĉiuj, ni estas fakte malgrandeta comunumo pri Zamenhof meditantoi. Do ni estas comunumo de col meditantoi, ni diru, kai cun pripensantoi, kial ne? Nu ja. Do mi lasas non alla medito, restu cun ni, cun meditu cun mi, compreneble. Saluton, cai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi parton de la necrologo pri Wasniewski, pardonu la polaj esperantistoj kiuj eventuale aŭskultas mian fuŝan prononcon de la pola lingvo, kiun vi povas trovi je pagio 212, cae gi estis origine publicigita en la revuo Lingvo Internazia en la iaro 1897. Zamenhof scribas pri citiu pola giornalisto cae poeto Josef Wasniewski, inter alie la sequan, laudon. Sed, lia cefa merito por nia afero consistis en tio, che li la unua comencis la tre gravain voyagioin inter esperantistain, ciui poste trovis imitantoin, cae brillante montris alla mondo la grandan taugetson de nia lingvo por busciae comunicigioi inter personoi de malsamae landoi cae nazioi. Trifoioin li visitis Svedujon, cie li usadis la lingvon Esperanto, cae en la lasta tempo li visitis Danujon, cie ni vidas el lia letero en la januara numero de nia gazeto. En somero de 1896 li acceptis en Varsovio la esperantistoin svedain, cae servis al ili, en tiuci urbo cun la plei sincera amichezzo.
li usadis cian ocason, cium li nur povis, por paroligadi pri nia afero la polain gazetoin. Do, unua vide, scenas che citiu necrologo estas tutte, ni diru, ex moda cae parolas pri la pasintezo, ca iu sense tio veras. Tamen, la valoro de citiu necrologo estas ancora actuala non. Char, quel foie ni forgessas, carai esperanto parolanto e chiui auscultas min, cae rigardas min, cae vidas min, cae spectas min, cae sequas min, cae niain cun meditoin, ni forgessas pri la exterordinara facto che esperanto estas parolata lingvo. Mi diras tion, char, hodiaŭ tute hazarde, venis en mia classo pri academia verkado la temo Esperanto. Do ni estis priparolantaj diversaj aferoj kaj mi donis ekzemplon el mia sperto kaj kompreneble mi parolis pri Esperanto tute nature. Kaj la fakto ke mi estis en Ĉinio instruanta filosofion kaj historion del informadico en 2012 fakte antaŭ ok jaroj tio gapigis la homojn, ĉar estas kvazaŭ oni parolas pri integraloj kaj funkcioj al baslernejano kiu ĵus malkovris adicion. Fakte ili diris: "Ah?" Ili preskaŭ ne kredis min. Kaj do mi tute rimarkis ke ankoraŭ malgraŭ la fakto ke se vi googlas Esperanton, vi tuj trovas videojn kun fluantaj parolantoj kaj multaj pruvoj pri la perfekte funkcianta lingvo kio estas Esperanto, ankoraŭ homoj ne spertas tion, kaj aparte informadikistoj pensas ke pro la artefariteco Esperanto ne estas vera lingvo. Do, ni memoru che quelquefoie ni besonas reveni alla fundamentoi de nia fero. Cai mi pensas che mediti sur la vortoi de Zamenhof en la vere pioniere poco citivi vortoi estis verkita in 1897, do la pioniere poco laumi estas la vivo de Esperanto ekde 1887, la lancio de Esperanto, gis la fundamento do 1905, gis la universala congresso numero 1 do Bologno Cemaro. Tio estas la pionire poco kiu dauras pli mal pli unu generazion do. Estas bona maniero, mi pensas, periodigi la fruain iaroin de la lingvo. Ciar en tiu epoco oni vidas la freshezon de la afero Esperanto, kiun ni ofte forgesas. Pro la simpla facto che por ni Esperanto estas normala lingvo, kaj tio ne estas malbona afero. Ni devas consideri gin normala lingvo. Tamen, ni anca ne devas forgesi che por la resto della mondo,
Simple, Esperanto ne estas en la capo. Ancora. Do, pazienze ni devas reclarigi la fundamentoin. Cai ne forgesi, clarigi la facton che Esperanto estas parolata lingvo. Do, jen mia invito cum mediti hodiaŭ. Dankon pro via atento. Gis morgao, kiel ciam, antauen, sen fine.